þrjú bankarán, engu stólið. Hvað erum við ekki að spotta hérna? I'm coming in. Hello, Reykjavík. Þessi springi ekki að fara drepa þig, það ger ég það sjálf. Nefnum þú grót, stein, nögl, allt í kjafti. Ó, síðar og hvarni. This is fun. Þú brestu með puttan. Máta eiga þennan.